Manthabathe lithuba ndibulise kumampostile. Amen. Ngegama lenkosi Yesu. Amen. Ndibulise kodwa befundisi. Kodwa tubadala. Nomhlangano wonke uphela weGood Friday. Molweni bathandekayo. Molweni bathandekayo. Molo mfundisi. Malibonke igama lenkosi. Unamandla uThixo kaBaba. Kuthi ngenye imini kukomnye umama endiva akalali okowazala umntana. Athi omnye umama iminyaka utata wakhona uthuthuzela batshintshana. Ndathi kumama noMbhayibhile mbizi. Molweni bathandekayo. Weza nomntana. Ndathi msa Ndathi mntana uzawulila njengabanye abantwana. Mayistophe lento bangalali abantu sisikhalo sabo. Ndithetha inyaniso ndikuKristu wathula umntana. Inamandla inkosi. Safunda amazwi siphume amazwi kaThixo. Ndicela andifundele uTata uPuwe. Chapter 9 kwincwadi kaMarko. Incwadi kaMarko chapter 9 siqale ku verse 21 siphele ku verse 27. Verse 21 to verse 27. Wabuza kuyise ukuba kumgama ungakanani na imhlile lento. Wathi ke yena kwasebuntu kwayese engumntwana umphose futhi emlilweni kwanasemanzini ukuba umchabalalise ukuba unako ukwenza into sisize usikwe imfesane sithi. Wathi ke uYesu kuye, ewe ukuba unokukholwa zonke izinto zinokwenzeka kuye okholwayo. Verse 24. Wakhala kwa oko uyise womntwana lowo wathi enenyembezi, ndiyakholwa Nkosi, siza ususe ukungakholwa kum. Uthe ke uYesu ebone ukuba isihlwele sibalekela ndaweninye, wawukhalimela umoya ongcolileyo esithi kuwo, moya ndini ungathethiyo usithulu, mna ndiyakuthethela phuma kuye ungabisangena kuye. Wakhala wona wambetha wexhwenene kunene waphuma waba njengofileyo bada abaninzi bathi ufile. Verse 27. Uthe ke uYesu wambamba ngesandla wamvusa wesuka wema. Ulungile, ungcwele, umhle, uthembekile, uyathandeka. Zonke into zakho zinhle futhi zimnandi nakumkhonzo wakho umile. Sivisa incasa yelizwi lakho ngegama lika Yesu. Amen. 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 Khawulezi uYesu kule ndawo ubona ingxaki esemthwini. Kodwa ke akakhawulezi ufuna uva kulo muntu unombuzo uba inamgama ungakanani na okanye inexesha elingakanani lento imhlile. Molweni bathandekayo. Xesha mhlawumbi iminyaka. Khumbula ngenye imini uMoses ethetha noFaro uthi uthanda abantu ukuthandazela inini. Noba usathanda uba ahlale namasele into iqhubekeke kuye uthanda abantu ukuthandazela inini. Emveni koko uYesu evile uba lo mntana unexesha ngoba ujonge ixesha.
andunexesha uThixo akayikhathalele lento noba inexesha elingakanani noba sobachazela abantu sebeyazi imeko uyisisile kwabanye haleluya wedlula kulonto wayanqo kulomuntu uhlelwe ilento ndiyacinga balomntu noma kwakubanka amaxesha ibe ngathi ligeza ngoba lento imqakile isithulu iyenzeka apha phambi kwakhe imthatha umntana imfake emanzini yagqiba umkhube emanzini imfake emlilweni haleluya ufuna loo nto uThixo ikufake phi ikhuphe yakufaka phi yaphinda yakufaka phi ngoba ikufakile kulomhlangano noba uzenza izinto ingathi sihamba kakuhle akho nto right yenzekayo namkhama uxesha lingakanani na lento imhlile wangena kundoqo emkhwetha kwesinye step soba kuza kwenzeka izinto nxa ukhwele kule ileri kodwa ubome kule leri awuzukwenzekana ithi koyokholwayo ithi ayikho into engenakwenzeka akwada le noba ikhulu kangakanani na kokholwayo ithi wakhala wanenyembezi wathi siza ususe kum ukungakholwa bolweni bathandekayo Amen. ngoba ufuna kwenzeka indaba khona ingoba yayidla ngokuhlatyela ithi yenzeki ndabe enkulu eyandimangalisa yenzeka phaya lena ikhona indaba uYesu wagqitha wathi emva kubethethile wamkhwelisa elikholweni wayanqo kwinto undoqo wafika wawubona umoya lo moya awuthethi uyenza cha usisithula awuva abafundi bebethethile bathetha kwinto engevayo kwinto engathethiyo eyenza umsebenzi iyamhlukumeza lo tata lento nawe uhlukumezekile kodwa ngizokuxelela namhlanje ikhona indaba uYesu moya njini ungathethiyo usisithulo ndiyakuthethela phuma ithi ngoba akathethi kodwa ndiyawuxelela into emvibi ithethile imvana yamazulu wakhala umoya wakhala lavakala ilizwi lento engathethiyo ngoba umdali uyathetha phuma moya ndini ungathethiyo ayithethi lento ikufaka ngapha ikufake ngapha awuyazi noba usinsiwe ngoba ikufaka ngapha ithi ugqiba ukukhupha ngapha ikufake ngapha xa ufika phakathi kwethu iba ngathi izinto zihamba kakuhle ubaqiwe mani uthi ungaphindi ubuye ungene kuye ngoba imenzela isiqabana esincinane nawe lento iba ngathi isukile nxa uphakathi kwabantu haleluya unabantu abaninzi abaduzane kodwa nxa ifika lento ithi sabalekela ndawoni ithile isikhwele bayabaleka abantu ubalakiwe ngabantu molweni bathandekayo ume wedwa egcakasini kodwa namhlanje moya njini ungathethi uyophume kuye ithi wakhala ndiyayiva nam le nto ibibambile iminyaka iyakhala yo hamba undiphasamsa kuThixo andisikhathaleli isikhalo sakho
ekhaya sithi kuye phuncuka hamba umoya ungathethiyo hamba andikhatha noba usebandleni wake wathatha omnye umfundisi womlungu uthi kwenye indawo uthi ndandiphethwe kakubi nguhlanga uthi kodwa ngenye imini weza umoya ingcwele wathi umoya ingcwele ungamzondi lo muntu wathi uyazi ngikuxelela loo nto uba ungamzondi wathi lo muntu ukufunza ukuthandaza uyakufundisa ukuthandaza wena uva kabuhlungu lento uyayitshintsha yonke into ebandleni kodwa ukufunza ukuthandaza yafundiswa ithi wexwenene wangathi ngufile uthi kuyazibuyisa izinto wawugiba wayibuyisela into kuloo tata ephilayo iyaphila lento ibike yadibana nemvana yamazulu ithi ngoku seyifile seyingxaki kulo Thixo ozolungisa ingxaki lo uyaphindiye kutheni uligwala nje wesaba ntoni molweni bathandekayo idibanise nento thina sasikade safundiswa izinto dafundiswa ubugqirha kukho into ekuthiwa ngumzondalo umzongwane awuthiwa uzawugqotha phephetha umuntu uthatha isikere usifake emlilweni uthathe la yeza uthetha neyeza uphethe isikere umane usithi hamba mzongwane hamba ndiyamphephetha uthi ndakulahla njengenja uthetha nomoya ongendawo wawugqiba uyowuhlaba noba uyohlaba entla kwebhedi thina sinento esinikweyo utata kuthiwa wahamba ikhuba lo kule dolophu ayibanjwa nje ibanjwa ngabapostile lo wangena ufika umuntu wabantu elila uyalila zikhona into ezikulisayo ngokusinzweyo usabi siphi isihlwele uyababona abantu abaninzi bayaphumelela ikhona into ekucinzileyo kodwa namhlanje nje ukuxelela khululeka hamba ungaphindi ubuyele kuye ngoba izinto zimane zithembisa ingathi zilungile namhlanje ngomso ziphinda iphinde ibuye laa nto kodwa ngoku ndiyoyixelela ndiyayixelela ngegama likaYesu ndiyayixelela andikhatha noba kuthiwa iphume emkhathini haleluya mna ndisindiswa abantu basekhaya bebhubha kodwa mthanda ndafumana umbono ndafika ekhaya kuphuma inyoka phambi umpostile ndayibona ibheka ngasesibhedlela ndabaxelela abantwana basekhaya ndathi kumkile ukufa abusobe phinde bulawule kule ndawo haleluya ngoba iyaphila inkosi haleluya iyaphila imvana iyaphila andinamazwi strong ngoba lo moya uxakile abafundi uxake nalo mntu uzawukhulula umntu olilayo haleluya umoya umbi walila elilelo ba efuna ucenzela umuntu kanti ukhona umuntu ofikayo ozomkhulula ukhululwa nawe namhlanje haleluya ukhululwe nankhathana buthini ukhululwe haleluya khululekile amadoda amakhulu xa isefuna amakhwenkwe akudala xa ifuna ukudlala induku ibe yintshatsheli ibihamba ibheke ehlathini ifike phaa ehlathini phakathi yokhumthi ifike ibophelele amantshontsho kanomyayi
iwabophelela ngenye into okuthiwa ifosi lakhe lifele noba lenkomo iwabophelele yakugqiba iqhwaka endaweni ethini imkintaka ifike abantwana bebotshelele awu ifike bebotshelele inkingi iyehlathini ayifike ehlathini ifika pha iphethe umthi ifike ibeke phezu kwalento abotholele ngabantwana bakhuleka abantwana la nkwenkwe yawugqiba ithathela mthi izaba impongo yawufika ihamba ishalenja yo nathi sizimpongo khona umuntu esinukeyo khona umthi osinikweyo bathi nabantwana bethu bebotshiwe utomnye umfana ngishumele estratweni ngambona esiqi ephuma ebaleka kwenye indawo nami utshaya i-drugs wabaleka wongena kokwabo wafika kukho umuntu omileyo egeyithini wohlala esikhondweni somthi wavalwa i-hatch ndamemeza Tatu uThixo amaxesha ongazi wayeke ngabomu uyala abantu bonke ezindaweni zonke Tatu uyamfuna wakhwaza lo mfana ehlele esigodwe wathi ndiyamfuna uYesu Hallelujah Amen That is mfana wami waphuma damamkelse lithe ugqiba kwami umthandazeli waliliza inyembezi ngabuyi siyayiphephetha khona into esiyincinandayo hamba asikhathalele sosijwede sakho hamba go hallelujah noba ukhalela abantwana bami hamba go ndiyakuthethela ngegama likaYesu ngeva umuntu kodwa ngomuntu ukuthethela ngeligama ke uyaliva yeah uyaliva igama uyatwetha hamba moya thini ungathethiyo hamba soze ucontrol kule ndawo khela ucontrol kwezinye indawo anikhathana oba userumini yakho hamba moya thini ungathethiyo ulephusa amagwebu nentwana ifika amehlo amancinci ikhabi igwebu sithi kuyo kulo moya isityile ezodrugs moya thini ungathethi hamba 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 ungabuya ungene kuye wononi bathandekayo ungabuya ungene kuye ngoba uyabuya ungene eswerehab ubuya ungene kodwa ngoku simile siyathetha simi kwenye iplatform sithi hamba moya ungathethiyo usisithulu